Governu distribui tratór ba agrikultór sira iha munisípiu Manufahi, hodi ajuda hasa'e produsaun iha rai-laran. Governu liuhusi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta entrega tratór 26 ba agrikultór sira iha munisípiu Manufahi, hodi bele ajuda hasa'e produsaun agríkola iha munisípiu refere, nune'e bele redús dependénsia ba produtu importasaun. Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta hateten, governu halo esforsu hodi hasa'e produsaun iha rai-laran, nune'e labele depende de'it ba produtu husi rai seluk. Entrega hela tratór lubuk ida ba sira, tratór boot ida, ho tratór ki'ik ne'e 25, ho tan buat seluk, hanesan fini, ekipamentus rega ai-moruk, rega adubu, para ajuda povu agrikultór iha munisípiu ida-ne'e atu bele prodús iha, ya, prinsipalmente prodús hare, hodi halo natar, hodi halo kamaan sira-nia todan, tanba servisu iha natar ne'e, ne'e servisu iha tahu laran, servisu iha loro laran, servisu iha udan laran, ne'ebé ita hakarak aumenta produsaun, ne'ebé ita presiza atu fasilita ita-nia povu ho mákina sira-ne'e para depois bele sira halo servisu lais no redús todan ba sira i bele prodús hare. Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi apela ba grupu agrikultór sira atu servisu ho di'ak no utiliza materiál hirak-ne'e ho kuidadu, nune'e bele uza ba tempu naruk. Atividade ida-ne'e la'o, hanesan distribuisaun sira ba iha tratór sira, ba iha tratór boot sira-ne'e, sempre liuhusi grupu. Grupu, maibé agora ita koko para grupu ne'e tenke boot liu. Grupu ne'e tenke boot liu, atu nune'e kuandu distribuisaun sira-ne'e nia bele fó, ita bele, nia iha rezultadu ne'ebé maka boot mós. I ita evita mós atu ekipamentu sira ne'ebé maka distribui ba iha agrikultór sira labele sai na'in fali ba ema ida. Entaun tenke iha kontrolu másimu husi ita-nia estensionista sira, husi diresaun servisu sira munisipál, hanesan agrikultura, no mós xefe de suku, xefe aldeia sira iha baze ne'ebá, atu hodi tau matan lisuk ba ekipamentu sira ne'ebé maka distribui husi governu sentrál, atu bele garantia sustentabilidade husi ekipamentu sira-ne'e, kuidadu, halo manutensaun ne'ebé di'ak, i em prinsípiu, mak hanesan ohin ha'u dehan katak tenke funsionamentu grupu ne'e tenke di'ak liu i tenke boot liután. Iha tinan ne'e, governu gasta orsamentu rihun 850 hodi sosa tratór ki'ik 400 no tratór boot 25 hodi distribui ba munisípiu sira iha territóriu nasionál. Mateus Romário, Bendito Abadi, GMN.